Kardom, neli Samson Teron lapen peningve talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Peningve 536 episode kechoklo, lasi 536 episode kechok along puthot ningve tame phaponlo, lasi nelitum kangni abangke akhai Sir J I Kathar, retired IAS officer lapen APHLC along amei pulo. Alangli studio along kevanpon apot dengponlo sir. Kardom. Lapen adar kangni abangke akhai Thare Bidya Sing Terang, alangli Central Youth Wing along Games and Sport Secretary lo, alangliphan tame studio along kepha pen alangli kevanpon apot dengponlo. Kardom Bidya. Lasi non ningve a-topic mate achaimek jasemet ke kachethanponji ke lahenlo. Tangka ajakong pen longri lapen khei kevir. Tangka kopan ajakong kethe, lapen tangka pen ajok kopipilo ke-un-e, lapen ke-un. Ladak sonni aphuthaksi itum chethanponpo. Lasi aphrangsi neli Bidya aphansi arjuponpo, so pini akhai Sir J I Kathar along vangthupo. Lasi neli kachini ateng pulo tangte tangka ke langphruilo pulote ajakong thepik titi. Ason setame ajak along abangke tangka ke-un-e ason do neli chinidam ateng te. Lapen moral science along ahutsi school dunbom tame itum charlilong, money is a necessity evil. Tangka ke akenangsot ahi-i pusi kipu. Athema ahi-i pu kipudam nangkok alamthe abangke lahenlo. Keme lapen akeheno ta klemdet titi ba chiplang. Lasi neli non Bidya alongsi dampo. Lasi tangka Karbi Anglong, ladak non Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum keja atum non ruling government atum BJP pu nangkokpo. Penang an dak Sixth Schedule pen jakong kipi itum Karbi adet pu nangkokpo, Karbi adet mate itum Karbi lapen akaprek tribes atum aphan kelamnaji aphan, kelangji aphan, ilitum aphan council nangpilo, Sixth Schedule a-council. Ladak pen jakong, voreng kipi ajakong, development ajakong, lapen ason ason keklem un ajakong dolo, setame labangso kechari atum kethekthe pen apot, ilitum ajakong pangbobom ason. Lapen apot, ilitum keso chelangdamlo pulo tangte, rong malom, tovar ave, motor ave, lapen apot kedamtang hopta isi aphrang lang kacharchong kacharchong si kipu. Lasi tangka tame fail detlo dak ke. Neli kachini ateng pulo tangte. Lasi Bidya non apor nangliphansi neli apor piponlo. Chorolo, neliphan karju lapen apor nangpi apot, Pankajong sir nangli nangkarju tangka aphuthak ko-ansi ajakong thema, si ko-ansi nangkok ma, lalu sir. Lasi neli pudam ke tangka aphuthak lalo. Non kedobom asorkar pen jong dampo, BJP sorkar dong. Tangka pen ajoine itum akhei aphan isi pen ke panohok ke dolo. Panohok ke lalo. Election apor ke tangka kepathe. Hala kanohoklo, ekhei aphan ke. Bai longri aphan kanohoklo. Athema ningkan pho apharman election thurpo. Halaso ahutsi itum akhei aphan, inglong aso aphan chenglok, itum aphan tangka pen ajoine nangronpo. Ningkan pho apharman. Edet aphan nangpamanghupo. Ekhei aphan nangpamanghupo. Hala helo kanohok kethe ke. Lasi hala Orunodoi kachethangnei la 10,000 kedamtang ta kipi dolo BJP sorkar atum. Hala ta ningkan pho apharman si 10,000 kipi. Putangte la ningkan pho apharman kopilo kerap ante. Election apor te lo ma kerapji. 10,000 atangka. Laso aphrang pilo sakori pipi ante. Sakori si pinangji ante. Kerengji aphan ke, hala helo ke. Kemenei atovar ke ante. Pi apotlo la, election apor putangte, ilitum aphan la 10,000, lapen konane kopine scheme vanpo, lakh poti tong ho. Komane aphan, self help group aphan, lakh 10 nangpi tong ho. Hala pensi itum arat aphan inglong aso aphan pamanghulo. Kanohoklo le ante. Ningkan pho apharman si la election ek ma dui ma ahutsi itum akhei aphan pamanghu kaita. Pute kanohoklo, longri lapen ekhei aphan pamanghu. Pamanghulo lake. Konatlo kanohoklo ke tangte. Ilitum Komane thekser abangphu, reser abangphu, education anatthu kapaphrang dunji aphan, hala aphan kerapji kalisi, akaprek lasi atangka abang kaphan. Ta election apharman lake. Putangte itum akhei kanohok lo. Non kedamtang ta 10,000, 10,000 pilo, ingko charlilo. Election nangpahai putangte mo next election abang abangke 25,000 nangpipo pu chak-etlo. Aso tangka konat pen pipo ante? Loan enpipo rat aphan ta. Loan enpipo. Ladak loan endet ingko itum along pen ingko aso tangka abang arvi pen nangpipo, kepon abang arvi pen pon, okay, okay. Non theklonglo ke sir, non recently jo, non theklong la. Hormu adap ke bak konat pen lo pote. Ilitum atangka lo. Lasi, neli ketheklong ke sir putangte, hala election do la, so 10,000 nangpi, tangka nangkeron, election amen pen tangka nangkeron, hala itum nangkenamlo ba, nangnamdetlo, nangjordetlo. Neli kejong dai abangke. Lasi, kanohok ketang lake. Lasi, itum chechinine ke lalo, tangka pu ahormu abangke lake, itum aphan election arni si nangpanglote lake. Lahelo itum kevirlo. Pini arni itum asar haidet pusonte, lason nangkopilo. Lasi kachiri dun nangke lalo, itum ephrang kemesen aphan putangte, tangka ke-en abang chiri nang, akeme lo ma, ke-en lo ma, hala abang ingvai dun thek nangji. Lalo pute itum akhei, itum alongri, itum asystem mo akhei education asystem pen chenglok, itum aphrang akeme ji abang keklem kedam abang itum akeme theklong ma, jong dai ke. Lalo, neli pu dai ke. Yo, kero pilo nangli along vangthupo, lasi non sir aphansi apor piponthupo, neli dak kesai dam, mane isi kangchap dam lahelo, knowledge, itum gyan, lapen adunthu power, jakong, lapen money, tangka. Lake thom, lake thom ahormu ke, pirthe along ke, itum chini akenangsot lapen lasi non dambomlo. Lasi knowledge, anparta power lapen jakong. Lason thom angbong pen sir, kolo abang lo akenangsot nai. Power pen jakong isi lo. Lalo he. Power, kalilo. Knowledge, power and money pu abang. Gyan lapen power, jakong lapen tangka. Lake thom. Lake thom pen aphrangsi kolo abangsi itum rim nangpo. La aphrangsi itum rim longlo pulo tangte power ta dopo, tangka ta dopo. Lasi non nangliphan apor pibom sir. Ilitum class kaporhe bihek ahut lang ha school along. Neli ke class nerkep kaporhe ahut lake ha Shillong. Class nerkep kaporhe ahut si nelitum amastor si la nangthan. Nang poisa ingbodet lote thangta akanahok ave. Lapen nang sodet lote labang akanahok dolo, jarso. Eta la aparte nang ot nang dur avedet lote lake kedo-an ta nahok-etlo. Nang ot nang dur abang avedet, hingno dak lote, a-ok apran le mesen tame, amonit reset tame, plangchen tame, alangli kanahok kedo-an akanahok kenahok laplo pusi nelitum aphan nangthan. When you lose health, when you lose money, nothing is lost. English pen nangthan. When you lose health, something is lost. But when you lose character, everything is lost. Kadokave mata nahok-etlo. Itum a-character. Te itum a-character kemesenji pulo tangte, lake e-ot edur mesen nangpo. E-ot edur kemesenji pulo tangte, ilitum gyan do nangpo. Lason thom angbong pen aphrangsi gyan abang dovek nangpo. Dovek nangpo, gyan dovek nangpo. Kechengsi abang. Non gyan jongsi dolo tangte, Poisa jerso le long seta akeme aphansi en thekpo. La jerso ke-en pen akaheno pacheplang longledetpo. Seta gyan avedet lote, jerso tame, do-o tame, ke-en lote, ba kacho-en dun lote, lake ilitum akanahok abang thepikpo. Non ilitum aphan, ilitum Karbi adet, lapen Karbi akhei kapivirji, Karbi alongri kapivir anatthu kepon, ilitum aphan kepon bom abangke la Orunodoi, lapen ke Lakhpati Baideo, laheihui helo. Orunodoi abang jerso ave. Jerso apoisa. Seta lata itum ekhei lapen edet kevirji aphan pacheplang theklo. Jerso ave apoisa apot en peme theklote lata akeme aphan dopo. Lakhpati Baideo abang lakh isi pulo apot, hala abang ta en peme theklote hala ale dopo. Akeme ale, lata ale ta akaheno ale ta do, akeme ale ta do. Or akeme ale dopo. En thekthedet lote, lake itum aphan edet lapen ekhei virpo. Non kopusonsi laso alam kejeplang. Pudam nangkoklo lake. Pupe de chokchelo, monit atum chininedet. BJP ke kopi abostu lo la chininedet. BJP ke lake RSS atum Muhet neli pulo, BJP, itum Orunodoi enlo, Lakhpati Baideo enlo. En peme theklote, en dundet amat, amethang akeme akam endet, amat vote abangke BJP aphan pipedet asonte, labang mesenpo. Athema kopi apotsi BJP aphan pinangne puvaret, kopi apotlo. Kipuvaret athe ke he. BJP ke Bharatiya Janata Party pu dei. Bharat pu ke matlo. Bharat pu ke inut amonit lake. Inut a-tribe. Isi a-tribe aphusar lake. Lake Arjo atum, Aryan atum. Inut aphusar. Latum konat pen lo kevang, Iran pen. Iran pen kevang apotsi Aryan, Arjo pu pulo. La Bharat atum. Itum akhei kali lake. Hala ke Aryan akhei, itum akhei kali. Baru, hala le eson alam lo. Non BJP kasolai ke RSS atum, Rashtriya Swayamsevak Sangh pu atum. Lake Bamun Kshatriya atum aparty lo lake, Karbi aparty kali lake. Lapen inglong akhei aparty ta kali lake. Bamun Kshatriya atum, ha Iran pen kevang amonit atum aparty lake. Halatum RSS atum pilo kepu. Halatum kipu ke lapu helo. La tribal atum. Latum ke Shudra. Latum ke Shudra. Lapen Shudra atum ke Bamun akengpak pensi amahang kethek. Lapen akai akai ta latum ke Bamun akeng arung si dover nangpo. Lapen la kapedoverji aphansi, Bamun akeng arung kapedoverji aphansi la BJP ke kapinchong. Non hala Orunodoi apoisa 1,250 endunlo. Endundet pen vote abang ke BJP aphan pipedet asonte, labang ke akeme anatthu si dampo. Ta nonke vote abang ke BJP anatthu pidetlo. Anke BJP ke itum aphan bamun akengpak arum si nangkebiji pu. Latum abang ke, la apot, bamun akengpak arum nangbipo, lapen eson ke halatum pulo. La Sudra atum ke hompoti ave, hompoti bi longle pu ya pu. Hompoti pulote dak neli jong chok pasar, dak kethak kongson do ma. Longle ta isi lo. Lapen itum ta isi hompoti lo, monit amat ta. Lapen isi abang ke movable pule hedi, hala abang ke gari motor lo sir. Hala le ason kaprek lo. Movable pen immovable property pu dole, la law along dolo. Hala le ason kaprek lo, non ke chethan along ke property pu le puchot ta chok. Property pulo tangte, ilitum hile, bisar alam, hile lo. Ba isi ahem lo, lata property lo. Lapen isi a-table lo, lata property lo. Isi aphule lo, lata property lo. Poisa lo, lata property lo. Ser ano thengpi lo, lata property lo. Rup ano thengpi, lata property lo. Lapen longle, labang ke kethenei a-property lo. Ante ilitum tribal atum ke property chibi longle pu bodi. Lasi hala RSS atum ke pulo nangtum property chibi nangne. Lasi Karbi Anglong pu ke di. Karbi ke monit akhei lo, halabangso akhei atum anglong, alongle lo, alongri lo. Ante lake bhari a-property lo bo, bhari ahompoti lo bo ante lake. Lasi BJP lapen RSS atum ke, itum Karbi Anglong pu a-property, ahompoti, itum kachibi longji pu ke halatum ke aning dokdelo lake. Lasi halatum pulo, nangtum alongle an ke arjo atum aphan longle ta jor-et nangji pu. Lasi arjo Aryan atum, hala Adani, Ambani, Ramdev, lapen hala Greenko, Greenko, Bajaj. Hinduja, Bajaj, lapen non, DS. DS company, la-an ante Aryan atum, amonit atum, latum aphansi non itum a-council atum, Karbi Anglong Autonomous Council atum, BJP atum, alanglitum Aryan atum aphan longle jorbom, hodaibom, hodaibom lo non. Lasi laso. Ante, nangli hala, nong BJP atum kopusi kahodai longlo. Athema nangli vote pidundetlo ke BJP aphan. Amat political ajakong longloklo ke BJP aphan. Hala political alam ajakong kelong ta, akeme aphan le en asonte chok lata. BJP kalidet asonte chokji. Kopine a-party apu asonte chokji. Seta BJP kali, latum ke Karbi atum ke hompoti chibi longle pu. Lapusi ilitum vote pidunlo. Hala Orunodoi ke-endun pen apot vote pidunlo BJP aphan. Hala BJP atum abang ke ajakong longloklo, political ajakong, anke itum ahompoti si Aryan atum aphan jorlo, hodailo. Anke, konat na kacheplang abang ke, la jerso vet 15,500 apoisa pen ajok nangli BJP aphan vote pilo, political ajakong pilo, lapen alangli abang Karbi atum alongri ke Aryan atum aphan, Aryan akhei atum aphan jorlo, hodailo, non Karbi, hala nangli 15,500 jerso vet apoisa pensi nangli longri kapivir akam abang ke klem ithuronglo. Sir, dak, la thumuchot, rat atum ta chini nangkok ye pusi, The Laws of Manu pu along ketok, ladak laso aphuthak la ko-an ahoklo. Haladak la Sudro atum lapen non son, OBC atum lapen non Dalit atum ladak ke ketok alamthe abang aso asu le do seta lapen longle le do seta latum ke a-property kali pu ason lake cheplangbom. Oi. Theklong ko-an ahoklo. Neli piding ingtungtedet si hala pudamdedetlo. BJP atum ke RSS atum aning kehang ateng thotsi klemlo. RSS atum ke Manusmriti pu aron do. Bamun atum si ketok, Manu si ketok. Manu ke Brahma asopo, Brahma asopo si ketoklo. Ningkan 2000 aphrang. Alangli si toklo, kitab ke non ne long ta do. Haladak angdeng 8 along, angdengso 415, 16, 17 along. 415, 416, 417, lapen along kaprek dolang, hadak pulo, along kaprek kipu abang ke, Aryan arjo atum aphansi rapchot nangji pu hadak ketok do. Lapen ilitum abang aphan ke pulo, la tribal Karbi atum ke apiso lapen asomar ta ave. Athema piso lapen somar ke lake hompoti. Monit pupe, hompoti pusi kepu. Anke laso hompoti ke bamun atum ahompoti pusi hadak ketok. Yo. Lahelo alam abang ke. Lasi nangli jerso vet a Orunodoi apoisa pen nangli Karbi Anglong bang akhei atum aphan, bang akhei ta arjo atum, Aryan atum akhei atum ha Delhi mane ne pen, ha Iran pen kevang amonit atum aphan nangli hodai dunlo. La jerso vet apoisa pen. Hala kohodai along nangli rap dunlo. Lahelo. Lasi nanglitum matha mene. La 1250 angbong pen ne penan aphan ta pipedetpo, athema ne penan ke vanglote horsi nangjunleji. Lapu bikokpo, ne somar aphan school kethoi, kethondun, tiffin aphan pilongpo pu mene kipu. Nangli tiffin papecho non he nang somar aphan. Lo ta paporhe non he. Anke nang mo ke kacheplangji abang ke nang hem kachikimji athai ta longle avedetji. Kheti keklemji athai ta avedetji. Nang somar le thethudung seta asomar atum government asakori ta longledetji, pipedetji latum aphan. Hem kekimji aphan, kheti keklemji aphan alongle ta avedetji. Lapen Karbi Anglong si netum do pu ta a-Karbi Anglong ta avedetji. La 1250 pen ajo. Nangli somar aphan nangli tiffin nangpilo, hoi. Mo nang thedunglote pilo iklangpo. Nang api apo atum ke thilotji. Asomar atum si doji. Asomar atum nangcheplangji ahut ke nangli non hala Orunodoi cho-endunbom pen amat vote kapidunbom pen ajok nangli somar abang ke mo ke hem kachikimji, kheti keklemji adim anta alongle avedetji. Lahelo alam abang ke. Seta enri pu kali lata. Lake government a-scheme lake. BJP le do seta, Congress le do seta, APHLC le do seta, labang ke longver nangji. Seta non BJP atum abang ke kipu, lale BJP aphan le vote pipe te la Orunodoi nangpipe pu bodi. Tar mane nangtum mo aphi nangso nangsomar ahut alongle nangtum chejor laple te nangtum aphan la non pini kechobomji aphan apoisa nangpipedetji pu nangkipu. Ilitum matha dam parsik theklo ma laso alam. Kamso, kamso kali la. Ladak isi neli example pipondet sir. Lake neli ahin pen he. Lasi chok ma chokche ma mo nanglitum lapen rat atum le pangsano. Lasi vo atum aphan le farm ketot ason thakthak. Hala farm ketot along ke hala vo punon, kopina amarat punon sitame isi haladak kepachor-i do-ik mati di. Ansi laso avo hadak damji. Halaso ahormu besar alam non itum habit avo aphan jongsi farm toji pulo tangte haladak kopina athe biji. Ba phengnu akemen athe biji haladak. Hala phengnu athe akemen kechodamji alongsi hala farm chodam. Neli pijutjedetlo, hala nangthan nunjuper masi ho. Pijut longledetlo. Hala nangli Orunodoi endundetlo. Vote abang ke BJP aphan pipedet asonte, labang ke nanglilo, nang hala Karbi Anglong kachojor, Karbi Anglong alongle kapivir along nangli cherapdundedetji apotlo. Non ke nangli poisa cho-enlo, amat vote ta pidundetlo, nangli cherapdundetlo. Karbi Anglong pivirji aphan. Lamso kali la. Lasi chere tu. RSS atum ke repik abang ke. Non ilitum aphan la Lakhpati Baideo pen, lapen la Orunodoi apoisa pensi ilitum aphan longle Karbi Anglong kapachejor ilitum aphan. Matha krang nangne. Jongsi nangtum BJP aphan pi, vote pipedet asonte chejorjedetji apotlo. Endun tame, endun nangne pu kalilo. Endundet amat vote ke pipedet nangji. Lahelo. Bang ha Kokrajhar ga Boro atum keklem. Kosonlo bang. Poisa endunlo bang vote ke pipedet. Dak itum ma poisa ta endun vote ta pidun. Amat non ke kevirji. Nanglitum matha ma. Non itum BJP a-MLA heihui do-olo. Hangjo po nanglitum matha ma. Jok, latum kaprotest tha helo, thangta helo, mo nangtha, nanglitum theklongpo. To sir, kero paper printlo, lasi ladak kechengsi itum kachini nangji abang ke nangli a-definition ateng ba nangli opinion ateng pulo tangte, knowledge, gyan lapen tangka lapen jakong. Lason thom angbong pen aphrangsi abang ke gyan do nangpo. Gyan do-ansi ilitum keme kaheno aphan itum thakthekji. Nombor isi. Lapen lole charliji pusita gyan do matik. La-ansi thekji. La gyan do-ansi itum voreng ta longdunji. La gyan do-ansi ilitum jakong ta longdunji. Lasi legal jurisprudence akitab along pulo, power is the ability to effect legal relation pusi pulo. Non itum Karbi atum kopilo ante haladak kele damde ke, ba non dobom elected la leaders atum kopilo kepho damde ke, tangka ke mane methang along dolo mene individual. Seta rat aphan kepador plutji ajakong abang ke vanthekthe. Lapen Sixth Schedule ateng pen ilitum aphan voreng kipi ajakong, development ason ason ilitum ladak voter list kangthan pen chenglok angdeng pini angdeng sutrok selam itum chethanpiklo. Hala tame ladak PIL 9/2017 aningkan penlo. Non an tame High Court itum judgment verdict along ena pita non anta klem haidetlo. Dak aphan chethan usang ke. Ke-fail lo lake. Jongsi reset thekser pu asonte o Karbi atum, Karbi Anglong dobom nanglang. Karbi atum rengbom nanglang. Akaprek a-tribes atum ta ladak Sixth Schedule along keparlo atum, ST, Schedule Tribe atum anke itum chingthudun nangji pu a-sentiment dosi, kanghon kangjinso dosi ilitum jakong abang ke vanthekji apotlo. Non ke kachinine kethekthe pen apotsi jakong chivarbom. Lasi APHLC pen akemang pen ilitum kaiketa puverlo, aphrangsi jakong do nangji. Jakong do pulo tangte tangka ta daksi dolo. Athe nangsomar atum aphan jongsi nelitum sakuri kipi-un ajakong dokoklo pulo tangte dormaha longpo ke, nangli puver alam lo lake. Hadak dormaha alongsi tangka nangdunpo. Halabangso atangka pensi hem chikim unpo. Halabangso atangka pensi nanglitum osomar aphan school padun unpo. Gari chenam unpo. Lasi aphrangsi itum kenangji abang ke itum jakong. Tangka ke lake secondary. Lapen tangka ke fail konatlo pu non tam kepo. Neli lasi aphrangsi non adunthu damthupo, ne sar along damthupo, lasi bidya alongsi damthupo. Tangka ajakong konat natlo ke fail. Ki-un-e. Ki-un do penang an tangka pen apot. Nang monit pithi damlo pu apot tangka pichom di. Supari killer atum aphan monit pithi damlo pu. Tangka pipo. Jok ansi jokje ta laso monit. Mo arni kelang ahut puri chete police kenep lote hem kangsam pen thotpo, phasi vekpo bilakha. Law ateng pen ke lapuson ke akimi akam kalilo, lake illegal. Lasi tangka konat natlo ki-un-e nangli, nangsi non apot. Choro choro, ini kan apot nang pipot. Tangka ki-un-e, labang ke tangka ajakong pen apot ki-un, un-un-edet gitu. Un-un-edet. Fail det ti. Monit atum mathalo, money is everything. If I have lots of money, I can do everything, musi pi. Kali ta laso alam. Non ta, non het jong itum asar paklar longlo. Neli jong dun mungkin la laso khat sapso. Kepat dun jalan lan lo, non het jong itum asar paklar longlo. Kanohok ta sar paklanglo. Hala Orunodoi 1250 aputhak. Hala ham chedan nang. Ham chedan dun long ke. Hala longle kelang kejor party no. Ada ham chedan nang. Ada chedan nang, kanohok lo ke. Lake kanohok lo. Lasi ingko isi neli pudun abang ke non ephrang hala longle kejor he. Lake tangka abang vanpo, company aphan hodaipo, corporate atum aphan hodaipo. Ke hadak ke itum kaphola dun ke lake. Itum alongle, itum adet si kejorlo ke. Ata isi lo, lapen Orunodoi atum non kan aputhak kanohok kethenei ke lalo, Gopen sir pulo, hala khei kevir along a party basa vote jokdetlo kente. Jokdetlo daksi, vote le kanohok thetanglo. Kelongji kelong lake, kanohok dun thulo ke. Lalo neli jongdam abang ke, lasi neli kejongdam ke lalo, lasi kevang kelang arni ke tangka pathethe ra, phola dunde ra, la itum asa kaikai kai ason nangthanver along nanglitum ning chibi pen, nangkhei, nanglongri, nangdet aphan matha ra, Orunodoi pathethe ra, hala lakh kuti pathethe ra, lapen non akevangji pine do-oi lakh kevangji, lakh pune mo crore pune kebaiji. Lason along nanglitum manghundedetlo, lapen kadokave Karbi Anglong surang do rat do-an aphanta, la Orunodoi kelong abangpi atum aphan choningri ke lalo, nanglitum nangmena tangka lo pura hala matha ra lake, nangli tangka athema alanglitum tax pibom kente. Nangli tangka lake. Nangli chodundet ra, lake le mo pen sarang paklar lo. Poisa pen dundetlo. Sitame nangdet longri aphan matha ra, akimi atovar along le dolo. Neli choningri ke lo, kadokave Karbi Anglong surang do rat aphan. Laso Orunodoi pen ajok ilitum kevir the-ulo, kanohok kathe-ulo. Lasi lalo neli jongdam abang ke. Lasi paklar ke lahenlo. Ne, Orunodoi ke vote kipiji aphan kali. Kali. Lahelo ning kedo nangji ke. Ning kedo nangji ke. Ako hala bang than than. Nangdung vote kipi ahut nangthekdun longle pu lake nangpachobei lo. Kether lo. Lake nangthekdun longle lake. Ako nanglitum la nangthekdun long-et pura kaphere ra, BJP aphan vote pirong, RSS atum aphan ajakong papetherong, labang ke lake ilitum gyan kave pusi pu nangpo lake. Lasi Indian Army atum, India apolton atum, Karbi Anglong survey-et si pulo, Karbi Anglong ke ingbo tanglo. 2007 aningkan. 2007 aningkan si lain pu. Ba, kitab, newspaper alongsi ketok, khobor kagos alongsi ketok. Ingbo tanglo atheke Karbi atum ke kachinine ta akele thupi. Non hala EVM along vote kipidam ke jok ta thekdunde. Seta nangthekdunde atum ke pu pen ajok alanglitum ahok lo pon pu tingkok. Tingkok. Kachinine lo lake. Kilu apon lo lake. Lasi hala Karbi Anglong ke vir tanglo. Athema latum kachinine ta hala je kachinine pilo ma. Hala vote kipi ahut, nangkeber ahut, nangthekdun longle pu ta chininedet. Ya. Nangthekdun longle pu chininedet. Lason pusi la kachinine ta akele thupik pu ilitum aphan nangpu. Lapen kitab along pulo Mikir Okora. Ki Mikir atum mane Karbi atum lupik. Lake school kaporhe textbook alongsi ketok lake. Assamese a-textbook along. Neli oso ko neli ta porhe longlo. Itum aphan lupik. Apot non ke nanglitum chipiluledet nangji. Vote kipi ahut ke bang nangthekdun long pu ke nanglitum. Kali nangthekdun longle pu puthip nangji nanglitum. Nasi nangthekdun long pu mane nutvet. Konat lo ma nangthekdun long pu ilitum puthip un nangji. Ladak pen neli paklardun ingtung sir. Yang pornam people tangte ho. Ladak pen, lake right to privacy pulo. Itum India na constitution along langdamlo pute article 20, 21 along. Methang aning kehang ateng pensi vote ame pilongji. Bang laphan pipe te nangsabji puke lake illegal lo ke. Lake India a Chief Justice ta nangpu un-e, Narendra Modi ta nangpu un-e lo ke. Lapen Himanta Biswa Sarma ta BJP abangsi vote jokle nai kate nangsabji pu nangpu un-e. Lapen dak Assam a Governor mata nangpu un-e. Lasi itum law tame itum chethan pon nangkok titilo, lapen itum than pondet titilo kachini ason an abangke. Lasi nangtum langdamlo pute article 21, lapen 20 along langdamlo pute right to privacy. Mane imethang aning kehang ba imethang personal komat aphansi pi ma pipe ma hala abang ke kaprek atum nangchinidun nangne. Lasi hala vote kejok along kedamtang kejok atum an ke chiniji, asapso abox do ke di pu ho, kai chek ti. Komat aphansi keberlo pu nangpar dikdun longledet aphansi la pabin chek ti lo abang. Lasi la BJP atum, nangtum netum aphan nangjok ma nangjokje ma, nangjokje pute nangchini, nangjokje te nangsabi puke puke. Latum aron ave lake. La kaningje amonit aphansi FIR pinamsi pangnep nangpo la abang ke. Jokji ma jokje te chinidetji ke, kopula nangsap thekpo. Lalo. Ako, laheihui helo, bang, ilitum ke sakori, government asakori, sorkar asakori kelongdunji aphan ilitum Karbi atum aning hanghe. Non dak Karbi Anglong Unemployed Youth Association pu ave. Dak master akam ta pipedetlo, ason ason akam ta pipedetlo, la anta dak kaprotest atum, kachesong atum avedet khangjanglo Karbi Anglong ke. Unemployed Youth Association pu avedetlo dak ke. Bang ha plain district bethe ke dopik. La Unemployed Youth Association, unemployed youth atum aphansi India a Chief Justice pulo lapso sakori kelongle ari somar okarjang atum ante kilu ason pu. Hem pangdang, hem bethe joi pro titi akilu ason pu. Itum sakbok titi he. Lapen finit pen apo papithi lok titi he. Lason akilu pusi hala Chief Justice pulo. Pu kertang abinong ke. Alanglitum unemployed youth atum, sakori kelongle atum, long asonte alanglitum kam klemsi hem office si dojoiji. Kalang. Kelongledet apotsi alanglitum hangjolo along along. Ante Chief Justice kaningje ta chokche chotlo. Amat non ke hala, kopi a Dipke pu ma jo? Abhijit. Abhijit Dipke. Abhijit Dipke ke alangli America si kedo. Alangli America si kedo, la Maharashtra asor arokom Dipke pu apot jo. Maharashtra asorji. Komat la Maharashtra Marathi ji arokom la. Marathi amonit ji tahai. Alangli Cockroach Janata Party pu isi a party selamdet. Cockroach kilu Janata Party pu selamdet. Alanglitum la sakori kelongle atum pu an keduklo, alanglitum aphan keputotdun rong apot. Amatsi alanglitum Janata Party selam sudetlo, Cockroach Janata Party. Non hala Cockroach Janata Party along BJP apar sose monit hadak join damlo. BJP atum ke million a member, million sirkep. Non hala Cockroach Janata Party atum ke million 19 le-etlo. Non India adang bethe huphluplo. Non ilitum Karbi Anglong sakori kelongle atum, alanglitum join dun haiji ma hadak. Join anta join dun haiheji mene. Agyan kave apot. Komatne nangchinidet ra nephan mo sakori an nangpithuthedet khangjang nang pu. Sakori pulo nangpipo. Nangtum Direct Recruitment Act ateng pen ha Guwahati si bang kangvai je. Itum dak le nangkangvai, nangtha bang nanghang nanghanghe, nanghang seta ili chinidunde. Kangvai ta bang amethang methang asomar atum si kachingvai. Itum hang nangvai avelo. La BJP atum akam lo. Itum a-MLA atum lo. Haladak itum a-MLA atum si ningje, chesongdundedetlo. Khamkhedundedetlo itum a-MLA atum. Komatlo itum a-MLA halaso ahut neli abatai batai pubomlo. Doctor Numal Momin, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron, Bidya Sing Engleng, alanglitum si haladak kakhamkhedun nangji atum. Alanglitum khamkhedun haihedetlo. Kopi pusi kahaihedet? Alanglitum chini ta chininedetlo, lapen alanglitum BJP pina. Amat BJP atum akethe atum aphan, hala keche atum akethe atum aphan, alanglitum kaphere pen ajok, alanglitum khamkhedun haihedetlo. Non ilitum aphan sakori kangvaiji aphan itum dak Karbi Anglong chingvai longle, bang ha Guwahati si kangvai. Hadak ke Sixth Schedule area kali hadak ke. Sixth Schedule aron ave hadak ke. La apot nangtum Karbi Anglong anke, hadak Karbi Anglong kam keklemji atum anke tribal saise nangji pu hadak pupe. Hadak kipu pilo. Hadak ke panchayat alo pen hadak ke keklem. Schedule Caste, Schedule Tribe, Reservation of Post and Vacancy Act 1978 pu pensi hadak keklem. Lake. Lahelo itum kechokche ante. Anke non ante itum la kilu Janata Party along join dun haiji ma? Ilitum sakori longledet atum. Mathatha nanglitum. Political party dak Karbi Anglong kali lake ha Longprek. Hadak join dun hai ma nanglitum? Ilitum amonit atum join dun hai ma Karbi atum? Lahelo ilitum laso alam, ilitum matha peme nangji. Gyan ave te phere ta phere-o. Gyan ave atum te phere tapi. Lasi gyan kedo. Knowledge is power. Kachini ke jakong. Kachinine pulote jakong ave, phere tarvaret po. Lasi hala vote kipidun ahut ta kachinine pen ajoksi kaphere tarsi hala BJP aphan pirong titilo. Nang methang alongri, nang methang akhei kapivirji aparty aphansi chekroidun rong titi. Vote pidun rong titi. Lake itum chiputot nangnelo lake, ahok alam lo lake. To sar akero bipar pilong, lasi non Karbi Anglong kacheplang kopuson ma, laso alam thelo pen det angkangpi, non dobom BJP, NDA government lo, latum alliance. Latum kopusonsi keklem mesen ma heno ma ke detpi ta chini atum non angkangpi tame. Lasi bang kedamtang Tamil Nadu along ta bang BJP aphan ke plung phino dak pai det. Lasonsi North East anat tame ongdung ke BJP aphan aning kehanghe atum angsil. Non Nagaland konon, itum Meghalaya konon de, Mizoram konon, non Bodoland ta bang methang lo hadak ke BPF. Non Tripura ta TTDAC along an abang ke hadak tame Tipra Motha lo. Karbi Anglong anat emethang aparty kave ke. Emethang aparty atum ajakong kave ke. Ajakong pipedet emethang aparty atum aphan. Lasi lahai tame ilitum kecharli, alangtum pen kecharlidun akenangsot lo. Athe bang thana le seta amethang akhei reng nangji pu laso sentiment abang do. Lapen apotsi amethang adet abang ke latum chipejok bomlo. Akero bipar pilo sar, lasi non pejutji aphrang isi arjupon thudetpo. Non lasi labangso a BJP a government chethan sailo, itum det kalilo. Non West Bengal tame kopusonsi latum keremdet ma pu, rat atum ke doubt kemanghu ason lo. Lapen lason athaksi Assam, Karbi Anglong pen angtan a district along ta lason athak lo. Labangso election hai pupo itum chethenak kati kopuson pensi ke remdetlo. Non Karbi Anglong ta lason thotlo lasi. Lasi kedamtang tame neli hala ka India Today a report along theklonglo. Ajo 17 lakhs a vote ke ajo chitim porphai krehini pen isi ra chitim malomsi kejok. Lasi ladak Karbi Anglong tame Karbi atum pinangan puthui netum ta vote joklo ti. Koson nong kerem deni. Netum na keber ongsi hala EVM along an ke le arter lo kuna than tum ta tu. Kopusonsi itum keremdetlo. Ajak atum ke koson le tisan netum ke hai pusi ning chethelo seta netum a PS along abang ke undundedetlo. Lason angsi si non rat atum chethan sai. Lasi neli kachini ateng pulo tangte labangso EVM si non dobom BJP government atum kopine pacheplanglo. Vote kachonghu. Itum te la vote kachonghu kali lake. Bang ha kaprek a state atum national level atum anta vote chor pu hangjo titi. Na BJP aphan. Itum te le pu kalilo lake. To sar lasi pejutji aphrang labangso EVM aphuthak lo lapen labangso vote kachonghu aphuthak nangli rat aphan ikim than thudetlo te rat atum ke ansose klarpon thupo. Vote jongsi chonghu he, EVM along jongsi kopine selam le putangte, ilitum a Chief Minister vangjoipo, konane nangdojoipo, ejo joni, anke damthujui titi pi apotlo. Chief Minister keson kachonghu pen vangjoi nangji abang kali lake. Neli atumi dik heta pulo, ba atumi heta pulo. Chief Minister isi a district damlote, irui rui ni aphrang pensi birta pi-etji Deputy Commissioner aphan. Protocol. Protocol, a law do la, aron do. Athe Chief Minister ke kachonghu atum a Chief Minister kali. Amek kelangno atum a Chief Minister kali. Lake. Dokai atum a Chief Minister kali. Ajo damjoi nangji, vangjoi nangji pu akam abang kali. Lake. Vang peme nangji. Kevangji pulo tangte, nelitum DC ke do-an ahut, political party kedo-an atum aphan nelitum chithi lo-etpo, pachini-etpo. Lapen arta kedojing atum aphan an, senior citizen pulo, latum aphan an parju-etpo chithi pen. Chief Minister vangji nangchetongdun tha pupo. Lapen DC abang department kedo-an aphan hangsi meeting dopo. Chief Minister vangji, kopisi nangtum kethan unji ma, kopisi kaparjudunji ma, kapeklangdun nangji ma, nangtum chesiknon pupo. Meeting do-et titipo. Lapen minute to minute program selampo. Baji 10 lote lapu-an klempo, baji 10:45 ke hadak lo kedamji, baji 11 ke hadak lo kedamji, baji 12 ke lason lo klempo, pu baji 1 ke anchopo, anchodet lote lason meeting dopo, pu haladak toklirji. Chief Minister kedam anta, ha plain district anta lason haisi ladak abang ke. Ante dak ke, jongsi alangli kanghu akam nangkeklem kali putangte, kopisi kevangjoi titi lo ante. Kachonghu ason, bang amek kelangnoji amonit ason, di. Kedamjoi titi akam pilo keklem. Lapusi lake theklorlo, lake EVM kopine kaselamji aphansi latum kevanglo. Ako election dolo pulangte alanglitum Japan damver nangji akam pilo. Japan pensi la EVM ta kevan ke ante. Lapen alangliphansi aphrang ahut, alangli Congress ministry along, government along kedo ahut, alangliphan EVM alam kapacharlidunji aphan ketoi ke ante halabangso ahut, aphrang ahut. Ante lake kopisi lason keklemlo, lake itum theklorlo, lake EVM along kebi kopine videtlo. Rat atum le vote nangkepipe kali, ilitum APHLC aphan. Rat atum vote nangpi-olo. Ajahak atum ke Orunodoi long tame longle tame, ba lakhpati baideo apoisa long tame longle tame, netum ke apoisa ke-endunpo lapen APHLC aphan vote pi-etpo pu halatum ta kaningje ta pen keklem atum ta dopiklo, seta ilitum klemnaklo. Athema EVM amatsi kopine phalang ahut dak ma. Lahenlo. Lasi lake EVM heno pu kipu pulo. Kipu undet ilitum pilo. Elon Musk pu do. American amonit pirthe athak keplang ne abang. Elon Musk. Alangli ke la EVM, computer, pinene kaselam lok amonit lo lake. Plangpiklo. Alangli kaselam abang ta pulo, EVM ke lake pine videt un lake ingtan pen ta pu. Pu-etlo, ante ili kopisi vi un-e pu kopisi pubom na alang lake. Ne ilitum thek munak na, Elon Musk apar ilitum ke thek munak na. Kali ke ante lake. Lasi lake itum chinilorlo EVM alongsi lake pine videtlo. Ingte lahelo. Ladak sir, pejoje aphrang, isi neli pen arju pondet ko lasi. Laso ateng pulo tangte EVM ke paben det nangji ma India pen. Jongsi itum democracy jongsi, rat ajakong jongsi itum pangtang nangji. Hemprek apharman lapen kapachingthur apharman la jongsi klem nangji pote EVM abang ke itum paben det nangkok ma? Neli kachini ateng ke, neli ke paben det nangji. Lapen chu abatai abang, chu abatai abang, le aphrang abatai abang, Rahul Gandhi pen neli kachingki ahut ta, neli Rahul Gandhi aphan choningridunlo, EVM ke paben det nangji pu. Halaso ahut Rahul Gandhi kadokave aphan ta arjulo, arjulo ha kedo-an monit atum aphan, nangtum an nangchekroidun ma pu. Amatsi kadokave ta nangchekroidun lake paben det nangji pusi halaso ahut kipu. Seta non anta kapebanji aphan ilitum un-elang. Athema BJP atum ke lale te election hai un-edetji ke. Lamasi alanglitum ke la kapeban longledetji aphansi klem varetlo. Poisa ta do halatum ke, vi aling ta vi thaparetlo latum ke. To, kero bipar pelo sir, klardak alam lo lasi EVM jongsi dobom nang pulo tangte ilitum alongri akeheno nangcheplangbomji aphan avarsai longlopo. Lasi non talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State 536 episode along nangchetongdun akai Sir J I Kathar, retired IAS officer, lapen akai Bidya Sing Terang, alangli ningve puthot nangchetongdun thu apot, alangtum banghini aphan tame akero bipar pilo, lapen viewers atum, lapen itum a-followers atum nanglang, kaike tame, labangso channel along, achatai along nangtum ardi nangpidun pen nangkelangdun atum aphan an kachinghon korte lapen ingjir don rap atum aphan tame choningrilo, ilitum a-channel abang nang subscribe dun-ik tha, labangso achatai pen apot, ilitum ansose kethek an ason tame akejoi pen, ilitum kethan poi masi itum un-an bor-i-ponpo, lapen itum charli ra labona, lasi pining ve labangso talk show abangke, lapu-an si kangtonlo, kadokave aphan tame.